encontrado? No. Bueno. Chicos, Adi, bájate un poquito que tiene que saltar. ¿Qué nos falta? ¿Troglodita? Mira. La exploradora. Vamos a buscar La exploradora la he visto. Una peluquería. ¿Has visto este que es largo? ¿Mamá, has visto el larguísimo? No digas nada. Que viene el más largo, mamá, ya verás. Mira. El tren de policía. El tren súper largo ya viene. Mira, ¿veis que el tren súper largo? Rápido, ¿eh? Que mira ese tren. ¿Has visto el tren policía? Mira. Ese es el que yo digo. ¿Has visto que largo? ¿Pasar o no? El tren policía. El tren de policía se va. Viene el tren súper largo, mamá. El tren súper largo. Mira, el tren súper largo. Mira, el tren súper largo. A ver. Se ha parado. Por fin se mueve el tren súper largo. Eso es un túnel de tren. Mira, tampoco hay ahí. Tiene una de esas. Yo me doy ya la idea por lo de hacer eso. ¿Ya has visto el suelo? ¿Para hacer el qué? ¿El banco? Aquí también se puede encontrar a la mosca. Aquí también se puede encontrar a la mosca, ¿sabes? Y al monito. ¡Un gato! El tren súper largo. Un gato. El tren súper largo. ¿A quién ha visto el gato? El gato sí, yo lo he visto. ¿Y el loro? Aquí ya. El loro como el de María, la marona. Yo estoy mirando todo. Pues nosotros cuando giramos por menos velocidad. Al menos tienen la teléfono. Esto sí que está. Mira, el tren súper largo. Sí, y mira cuánto peso lleva. Tiene el tren súper largo. Mira, el tren policía se va a parar. ¿Has visto? El tren policía. Mira, el tren de gasolina. Mira cuánta gasolina, mamá. Ahí lleva. Y también lleva Coca-Cola. El tren súper largo se ha parado. Este es el tren policía. Y el tren súper largo. Y mira el policía, que viene el tren policía. Viene el tren policía. Ahí arriba, tren policía. Tren policía. Lleva detenido, lleva el dinero. Mira, el tren súper largo. Mira todo lo que lleva. Mira qué cara susto tienes el coche. ¿Sabes por qué está tan asustado? Te has dado cuenta que la cartera se acaba. Hay un precipicio. Mira, está asustado. ¿Dónde? A ver, no le veo. Aquí, el coche sí está ahí, ¿no le ves? Con la cámara. Está No le asustado. veo. Mira el tren
súper largo, tío. ¿Has visto qué largo es? Se ha parado. Vale, está el semáforo rojo. Vale, ahora. Súper largo. Semáforo. El tren policía, ¿no? El tren súper largo se va por aquí. Ah, se para. Semáforo, Porque es cambia. el semáforo. Pero se van a tener que parar. Está en rojo. Ahora en verde. Aquí tienen el maestro de Pablo, que tienen allí en la primera mesa. Tiene un helicóptero gigante. Se va a tener que parar el tren policía. Se va a poner... Se va el tren súper largo. Mira, que se ponga un rojo octubre. Es que los dos son rojos. ¡Hala! Van a poner barriles de toro. Mira, mira, se va a tener que parar, Marino. Está en rojo. Y así sigue en rojo. El tren súper largo se ha parado por el semáforo que está en rojo. Y ahora se ha puesto en verde. ¡Qué maravilla! Ahora vamos para allá. Madre. Mira, el tren súper largo. Bueno, ¿qué es que vamos a pasar? ¿Eh? Mira el tren súper largo. Mira, qué deprisa. Mira el tren súper largo, papá. Y el tren de super gasolina. Viene el tren de la super gasolina. El tren de la super gasolina. Mira, gasolina. ¡Hala, toro! Los toros acaban de pasar. El tren súper largo. Lleva troncos. No ha parado, claro. El de los toros se va por allí. Ya porque está en rojo se va. Pero el de los toros se ha ido. Está por ahí. ¿Eh? Seguro, como tiemblan los trenes. ¡Ay, el de los toros está allí! ¡Viene el de los toros! ¡Yeah! Viene el de los toros. Ahí está. ¡El de los toros! ¡Toros, toros, toros! El tren policía. Nos vamos ya. Bueno, ya de hecho. Viene el súper largo. Viene el súper largo. ¿A ti es lo que más te gusta, María? A mí el tren policía y el súper largo. A mí eso. El de los toros. El policía y el tren de toros. Y también el molino. Molino gigante. Yo quiero el molino. ¿Quieres los trenes y los semáforos? No, quiero ese, el de los toros y ese. Mira, viene el de los toros. Torito. Pues el tren súper largo se va. Llévaselo por ahí. Mira qué torito. Viene el tren súper largo otra vez. Hola, tren súper largo. ¡El de los toros! ¡Toro! Va a salir por allí el de los toros. ¿Lo ves? Toro. El tren policía.